Maharaj no khairo. Sara Tripura guri kha. Chwng jara elected member, MLA wngkha, chwng kok thaisa swngjakya. Ani elaka o bo ang kwplai wngmani yagulo bwswk kosto khe kwplai wngkha. Ano fail khainani bagwi sabo sorojontro khlaikha. Kasukha. Aborok bo chwng sanani chini bo to kaisa sujok tongna nangan ble. Chwngno kuno dino swngkha kebo. Chwng MLA wngwi chwngno swngkha. Kebo swngya takhukrok. Tini swk porjonto Tipra Mothani wngwi kebo swngya bo. Kuno MLA rokno taisa swngkha ang saimaya. Ranjit Debbarma no swngya bo tini swk porjonto. O high level committee ni report tamo wngkha. Tini o plenary o oro sajakna tongmani tini sajakya kho. Tangwi sajakya. Tangwi khogwi tonijaknai abo? O party ki gupon party? Oro party raknaini bagwi plenary. Oro ma salainai. Oro kaham bo ma sanai, criticize ma khainai. Oro kaham bo ma sanai. Kintu oro sajakya kho. Party ni kwbangma ojama plenary o sokpailiya. Sridham Debbarma sokpaiya. MLA Chittaranjan Debbarma sokpaiya. Chini onyono kisu neta mokolo jeta kwlainai borok sokpaiya. Borok tangwi sokpaiya, tangwi phaiya. Omoni bisoyo kebo kok tisanai kwrwi. Tangwi phailiya borok. Party plenary o to oborok se chwng chethrwi salaina nango. Kintu oro phaiya. Oro phailiya borok tangwi. Borokno bo to khus khaina nangano. Borok to tabukno party ni yakar thangya kho. Sodagar Koloi tini oro sokpaiya. Dinesh Debbarma sokpaiya. Tangwi sokpaiya. Borokni somporke bo chwng khus khobor nanani tongmani, kintu tini oro kaisa ojama phano kebo khus nanai kwrwi. TTAADC Tipra Motha power o tongo. Rang kwrwi, rang kwrwi. Thik tongo. Je rang phaimani tam samung wngkha. Oro omo tini sanani tongmani. Oro sanani tongmani. Kaisa chikonsa dukhoni kok sawani ang. Mukti kwlaijaknani kok. Ani Ramchandra Ghat kendroni kaisa bwrwi sago kerosene riwi hor nangmani. ADC no, CM no, mung khoino sanai ang. Ano chajai kha chajai wngthung. Ang bono phone khaisa kha, ani kaisa bwrwi GB hospital o kwlai tongo, ang 5000 chubai kha. Ang bono saka bini injection rok nango. 80% khamwi thangkha, ADC o dorgasto swi ang nije tunwi rio, ang nije tunwi kabo, phone o bono saka kisa ridi. O bwrwi ni kaisa injection ni dam 4000, 10 ta nango. Bwswk sanction wngkha saiman? 2000 taka. Othocho ekini sanction ni list o Killa ni khe 7000 taka sanction wngkha. Tamni discrimination. Rang kwrwi khe jotono soman khe ridi. Kebo khe 7000 mannai, kebo khe 2000 mannai. Omo da? Omo choli maya, omo tei khe party ragwi mangla. Party o borok tongla. Ranjit Debbarma sub zonal chairman West District ni. Zonal chairman ni recommended by onek borok upokar wngkha. Ang zonal chairman hisabe financial assistant ni bagwi borom gwnang chini deputy CM no rihokai bo ri rwo. Je matro complain kha MDC rok khaikha, MDC ni recommended khaya khai kuno financial assistant manglak hwnwi chini borom gwnang deputy CM ano saka. Aboni pore ang khai rohoka. Ang kaisa recommended khai rohomani MDC ni oro thangkha, local MDC. Oroni bo recommended khaya, tamni sairok bwrwi no Ranjit Debbarma zonal chairman soi khaikha ang aro khaya hinwi. Omoni bichar wngkha. Uda wngkha. Ei lo obostha, party ni obostha. Omo wngkha ang norokno tabuk sai khwnarwmani kok se. Omo wngkha ei obostha party ni. Organization no kwrak khlainani hinkha khe chethorwi bui, chethorwi sukrubui salainani nangnai. Omono party plenary o sanani. Tini norok oro kwbangma phaikha. Oroni hoite norok kami sikka nawi para amchaio songothon khainai sadi. O bason khwnama bai simi. Tamo khainai norok, ano sadi. O party plenary bai onek borok kok sanani bagwi kha dujagwi tongo. Ang saimano borok sujuk kwrwi. Mo bai khai mutwi khaiwi party. Tini